edrych ymlaen i gerdded gyda'n cyfeillion o'r Alban ac o Loegr ac o Iwerddon ac o Gernyw i greu Prydain newydd o bartneriaeth y gwledydd rhydd, y gwledydd annibynnol. Prydain newydd, Ewrop newydd, byd newydd o heddwch. Cymru fod yn allweddol wrth adeiladu'r byd hwnnw. Mae hen wlad yn haf.